السلام عليكم les DZ youtubeurs، وصباح الخير عليكم و azul fellawen. J'espère راكم قاع بخير وعلى خير وراكم قاع كيما تحبوا وكيما نقولوا حنايا الصحة برك. اليوم جيت ندير لكم واحد الفيديو نعطيكم quelques statistiques زعما و les chiffres هكذايا، ومن بعد هاد les chiffres هدايا هادوما و les statistiques هادو نحب ن développer معكم واحد ال sujet هكذا صحيتو. Bon، حبيت par exemple حبيت نعطيكم le classement تاع les pays les plus riches au monde في les 50 premières places. Bon، ما نقولكمش كاع les 50، mais نسمي لكم quelques pays في les pays les plus riches au monde زعما en fonction du produit intérieur brut، le PIB national. عندكم في المرتبة الأولى عندكم الامريكان، les États-Unis d'Amérique، les USA. Le PIB تاعهم راهو يدير 11 milliards virgule 660 mille dollars. عندكم en deuxième position le Japon، وعندكم en troisième position l'Allemagne، les pays les plus riches. Par exemple عندكم في la cinquième position، عندكم en cinquième quatrième position عندكم la Grande-Bretagne، عندها 2 milliards virgule 141 de dollars، 2 milliards de dollars virgule 141 millions. عندكم في المرتبة الخامسة عندكم la France، classée cinquième mondialement. فرنسا عندها 2 milliards virgule 003 de dollars. Bon، نتوما sûrement راكو تحبو تفهمو، c'est normal، l'Algérie شحال راهي classée. Bon، شوفوا l'Algérie في ال classement في les 50 premières places راهي مكلاسيا 47. Le PIB تاع l'Algérie راهو يدير حاليا راهو يدير 84 milliards virgule 649، 84 milliards de dollars virgule 649 millions. Donc l'Algérie راهي في المرتبة 47، وكاين juste تحتها مصر اللي عندها 75 milliards de dollars. Bon، هادي bon، انا كنت صح، انا كنت عن بالي بلي l'Algérie راهي sûrement في le top 20 تاع les plus riches au monde، mais كنت غالط. Donc كنت شويه شغل تدهشت، قلت 47، لا كنت حاسبها في les 20 premières ولا les 30 premières places. من بعد فهمت بلي كنت غلط، parce que هذا ال classement il est général. ال classement هذا سما il englobe كاع les richesses تاع un pays، les richesses naturelles وثاني les richesses اللي c'est normal في les pays هادوما industrialisés، اللي عندهم l'industrie lourde ou légère، ils produisent زعما ils produisent، et avec ces produits qu'ils vendent ils créent des richesses. كي نقول لك انا تحكم les secteurs تاع كيما l'armement، شوفوا الامريكان واش يدخلوا الدراهم كي يبيعوا l'armement تاعهم lourd، les avions، les bateaux de guerre، c'est des milliards. هذا غير un exemple صغير، وما هضرش على الالمان في l'industrie تاع les automobiles، فرنسا في l'aviation. هادو عندهم les richesses تاعهم qu'ils les créent eux-mêmes grâce à l'industrie، c'est-à-dire grâce aux produits que l'industrie ولا grâce à ce qu'ils produisent، l'industrie produit، ومن بعد يبيعوهم العالم كامل ويدخلوا دراهم. هذه شنو richesses؟ و les richesses pures naturelles اللي يجبدوها من الارض ولا يجبدوها من les océans، هذوك حاجه واحده اخرى. Donc انا كنت نكونفوندي ومن بعد فهمت. بعداش رحت حوس على ال classement تاع les pays exportateurs les plus riches en pétrole، وتماك شفت باللي l'Algérie مكلاسيا في 11ème في العالم كامل. Donc c'est حاجه هايله هايله، entre parenthèses، من بعد نقول لكم علاه. ومن بعد راح شفت، قلت يلا غير نشوف شحال رانا مكلاسيين في les pays exportateurs de gaz et producteurs. L'Algérie في les pays exportateurs de gaz راهي مكلاسيا cinquième. Donc pour résumer، حنا mondialement رانا classés sur les richesses générales classés 47، في l'Afrique. رانا le deuxième pays le plus riche، مكلاسين مور l'Afrique du Sud، وفي le monde arabe رانا le deuxième pays arabe le plus riche، رانا مكلاسين مور l'Arabie saoudite. Bon، هادو c'est des statistiques et des chiffres، بصح تم تحبس. علاش تم تحبس؟ Parce que حنايا en tant qu'Algériens، en principe on devrait être fier de ce classement، mais ما عندنا حتى سبب، ما عندنا aucune raison باش نكونوا fiers. علاه؟ نقول لكم علاه. Parce que في les richesses هادوما، في les pays industrialisés، في les pays développés و les pays زعما démocratiques و les pays زعما ولا كاين une vraie démocratie، كيما في الالمان ولا كيما في l'Angleterre ولا في les États-Unis، les richesses هادوما عندهم un rapport direct avec le développement humain. حبيت نقول هنايا باللي plus بلاد تترفه، plus le profit يروح عند الشعبي. C'est-à-dire كي نقول le profit، sa condition sociale s'améliore، و niveau تاعو يطلع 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 حتى il atteint un niveau de vie très confortable. وهكذا البلاد مرفهة و citoyen عنده un niveau de vie très élevé par rapport au reste de la planète، ويكون عايش standing لاباس به. C'est pour ça قلت لكم حنايا on n'a pas y a pas de raison d'être fier، parce que حنايا c'est le contraire. حنايا بلادنا مرفهة والشعب تاعنا pauvre، donc ما كانش par rapport، contrairement aux Allemands ولا Français ولا aux Anglais ولا aux Norvégiens ولا Hollandais، il n'y a pas un rapport avec le développement humain. Ça se répercute pas, la richesse تاع البلاد ne se répercute pas sur le citoyen algérien. وهنايا كاين une raison، كاين سبب، والسبب الواحد هو على خاطرش la différence مع البلدان هادوك، حنا l'Algérie عندنا un régime corrompu وما عندناش un état de droit، وين un état de droit strictement où tout le monde respecte strictement la réglementation, les règles، وين les richesses sont distribuées, redistribuées équitablement. C'est là que le bât blesse. على بها درت لكم زعما بديت لكم ال classement ودرت لكم la comparaison مع البلدان الاخرين. Donc l'Algérie تقدر تكون مرفهة قد ما تقدر، تقدر même تكون pays le plus riche au monde، للشعب algérien ça l'intéresse pas، il s'en fout complètement. هو واش راح له كي تقول له نتايا او شوف بلادك هاي مرفهة وهو مازالو ساكن في براكة؟ Donc la richesse هذيك تاع البلاد ne se répercute pas sur sa condition sociale. Et plus grave encore, plus البلاد، on a l'impression, plus البلاد تترفه، plus citoyens ou les pauvres, et plus c'est les mêmes اللي يترفهوا. Donc en Algérie، هضرناها وقلناها واش عليه ولا نعاودوها، la gravité de la situation en Algérie، c'est que le pays s'enrichit de plus en plus et c'est toujours le même. Les ramis sont en train de s'enrichir, une petite minorité, au détriment de la grosse majorité du peuple algérien. Alors que هاد les richesses naturelles, les ressources تاعو هو تاع الشعب الجزائري في les 48 ولاية sans exception. هادي كي نشوفوا كاع هاد المنكر هدايا وكي نقراو كاع هاد les statistiques هدايا، الانسان يحس ب la colère monter lui، la frustration، ويزيد يتقلق de plus en plus. Bon، دوك نجوز la deuxième vidéo باش نكمل لكم ال sujet هذا، il paraît passionnant. هيا من بعد.